Mi nieto nació moreno en una familia de blancos. Hice una prueba de ADN para demostrar que mi nuera era infiel, pero terminé descubriendo que el hijo que crié por 26 años no es mío. Me llamo Gilberto, tengo 57 años y soy ingeniero. Siempre he sido un hombre de números, de pruebas, de causas y efectos. Para mí, todo en la vida debía tener una explicación lógica. Durante décadas creí que la mía era una historia simple y perfecta. Estuve casado 30 años con una mujer a la que consideraba intachable, Margot, hoy de 55 años. Elegante, correcta, respetada por todos. Juntos tuvimos un hijo, Leandro, que ahora tiene 26 años. Siempre lo llamé nuestro milagro. Digo milagro porque nunca oculté mi problema de fertilidad. Los médicos fueron claros desde joven. Las probabilidades de que yo tuviera hijos eran mínimas. Margot y yo lloramos juntos ese diagnóstico. Hubo tratamientos, intentos fallidos y silencios largos que casi rompieron nuestro matrimonio. Hasta que, contra toda lógica médica, Margot quedó embarazada. Recuerdo el día que me dio la noticia como si fuera ayer. Lloré de rodillas. Abracé su vientre como si Dios me hubiera devuelto algo que me debía. Nunca dudé. Nunca cuestioné. Crié a Leandro como el centro de mi universo. Los años pasaron rápido. Mi hijo creció sano, inteligente, amable. Se convirtió en un buen hombre. Y cuando me dijo que su novia, Sabrina, estaba embarazada, sentí que la vida me daba una segunda oportunidad de ser feliz, ahora como abuelo. Todo parecía perfecto. Hasta el día en que mi nieto nació. Ese día, en la sala del hospital, el silencio fue tan pesado que aún hoy me persigue en sueños. El parto fue largo, tenso, agotador. Sabrina gritaba mientras Leandro le sostenía la mano con una mezcla de miedo y emoción. Margot y yo esperábamos afuera, caminando en círculos por el pasillo del hospital. Yo ya imaginaba cómo sería cargar a mi nieto por primera vez. Cuando finalmente escuchamos el llanto del bebé, sentí un nudo en la garganta. Ese sonido era vida. Era continuidad. Era familia. Pero todo cambió en segundos. Una enfermera salió primero. Su expresión no era de celebración, sino de incomodidad. Luego entramos a la sala. Sabrina estaba pálida, sudorosa, agotada, y el bebé estaba en sus brazos. Mi mirada se fue directo al niño. Su piel era notablemente oscura. Morena. No era un simple tono bronceado de recién nacido. Era evidente. Demasiado evidente. Sentí como algo se rompía dentro de mí. Miré a Leandro. Él sonreía, lloraba, besaba la frente de Sabrina sin notar nada extraño. Luego miré a Margot. Mi esposa estaba rígida. No doraba. No sonreía. Tenía las manos temblando y los labios apretados como si estuviera conteniendo un grito. El silencio se volvió insoportable. No me sentí orgulloso de lo que hice, pero fue automático. Pregunté, con una sonrisa forzada, si en la familia de Sabrina había ascendencia africana. Ella me miró confundida. No, que yo sepa, no, respondió. Toda mi familia es blanca. Leandro soltó una risa nerviosa. Papá, seguro es algún gen raro de hace generaciones. Pasa todo el tiempo, dijo, tratando de aliviar la tensión. Yo asentí por fuera. Por dentro, mi mente de ingeniero ya estaba sacando conclusiones. Y ninguna era buena. Los días siguientes fueron una tortura silenciosa. Nadie decía nada en voz alta, pero la duda estaba en cada habitación. Leandro se desvivía por Sabrina y por el bebé. Cambiaba pañales, preparaba biberones, hablaba de nombres y de futuros. Yo lo observaba con una mezcla de orgullo y rabia. Sentía que alguien se estaba aprovechando de su bondad. Sabrina, por su parte, parecía no entender por qué yo había cambiado mi forma de verla a ella. Ya no la miraba a los ojos. Respondía con monosílabos. Cada vez que tomaba al bebé, sentía un rechazo que me avergonzaba admitir. Margot, mi esposa, estaba irreconocible. Dormía mal. Comía poco. Evitaba quedarse a solas conmigo. Cuando yo sacaba el tema del bebé, desviaba la conversación o se levantaba de la mesa con cualquier excusa. En 30 años de matrimonio jamás la había visto así. Mi mente no dejaba de pensar. Si Sabrina no tenía ascendencia africana y Leandro tampoco, entonces solo había una explicación lógica. Una que no estaba dispuesto a aceptar, pero que tampoco podía ignorar. Una noche, mientras todos dormían, me quedé mirando al bebé en su cuna. Era hermoso. Inocente. Y aún así, para mí, representaba una traición. Fue en ese momento cuando tomé la decisión. No le diría nada a nadie. No armaría un escándalo sin pruebas.
Haría lo que siempre hice en mi vida profesional, verificar los datos. A la mañana siguiente, bajo la excusa de una revisión médica, tomé una muestra de saliva del bebé. También tomé una muestra la mía. Mientras cerraba el pequeño frasco del laboratorio, sentía seguridad en lo que hacía. Estaba convencido de que la verdad estaba de mi lado. Y que cuando saliera a la luz, Sabrina lo iba a pagar muy caro por ello. La semana de espera fue peor que cualquier diagnóstico médico que hubiera recibido en mi vida. Cada día miraba el teléfono, esperando la llamada del laboratorio. Cada noche repasaba una y otra vez los mismos pensamientos, buscando alguna variable que se me hubiera escapado. No la había. Mi trato hacia Sabrina empeoró. La veía cargar a su hijo con una naturalidad que me parecía insultante. En mi cabeza, ya la había condenado. Me convencí de que era una actriz perfecta, de que había planeado todo y de que Leandro era solo una víctima más. Mi hijo, ajeno a todo, hablaba de planes, bautizo, vacaciones, una casa más grande. Yo asentía en silencio, sintiéndome el único adulto responsable en una habitación llena de ingenuos. Margot casi no me hablaba. Una noche intenté enfrentarla. Le pregunté directamente si había algo que yo debiera saber. Su reacción fue desproporcionada. Se puso pálida, empezó a temblar y me pidió que dejara las cosas como estaban. No remuevas el pasado, Gilberto, me dijo en un susurro. No todo necesita ser explicado. Esa frase me heló la sangre. Desde ese momento, dejé de verla como mi aliada. Empecé a verla como alguien que me ocultaba información. El miércoles por la mañana, finalmente, recibí el mensaje del laboratorio. Los resultados estaban listos. Sostuve el sobre cerrado durante varios minutos antes de abrirlo. Sabía que, pasara lo que pasara, nada volvería a ser igual. Respiré hondo. Y leí. Ahí comenzó la verdadera pesadilla. Actualización 1. El papel temblaba en mis manos. No hubo suspenso técnico ni lenguaje ambiguo. La conclusión era directa, fría, definitiva. El menor no tenía parentesco biológico conmigo. Sentí una mezcla de alivio y furia. Alivio porque mi intuición no había fallado. Furia porque aquello confirmaba lo que llevaba días sospechando. Sin pensarlo demasiado, llamé a Margot. Tenías razón en estar nerviosa, le dije. El niño no es mi nieto. Esperaba gritos, indignación, rabia contra Sabrina. Esperaba que se pusiera de mi lado. Lo que recibí fue un silencio largo, y luego un susurro que aún me despierta por las noches. Así que ya lo sabes todo. Sentí que el estómago se me caía al suelo. ¿De qué estás hablando? Pregunté. Esta verdad iba a salir tarde o temprano, respondió. Pero no así. Colgó. Esa misma noche fuimos a casa de Leandro. No rodeé el tema. Tiré los papeles del laboratorio sobre la mesa como si fueran una sentencia judicial. Mi hijo se quedó en shock. Su rostro se descompuso mientras leía una y otra vez el resultado. Sabrina rompió a llorar. Pero no lloraba como alguien descubierta en una mentira. Lloraba con desesperación. Leandro, por favor, decía. Yo jamás te he sido infiel. Hazte tú la prueba. Ese niño es tuyo. Lo que más me desconcertó no fue ella. Fue Margot. Estaba en una esquina de la sala, sentada, con la mirada perdida y el cuerpo rígido, como si estuviera viendo un fantasma. Por primera vez en mi vida, sentí miedo de mi propia esposa. La casa quedó en silencio después de esa noche. Nadie sabía qué decir ni cómo moverse sin romper algo más. Sabrina insistió una y otra vez en que Leandro se hiciera la prueba. No como una defensa, sino como un ruego. Mi hijo estaba destruido, pero aceptó. Quería creer. Necesitaba creer. Elegimos el laboratorio más prestigioso de la ciudad. Yo mismo pagué la prueba. Quería una confirmación irrefutable. Las siguientes 24 horas fueron eternas. Leandro no durmió. Sabrina no dejó de abrazar a su hijo. Yo ya estaba preparando mi discurso mental. Como decirle a mi hijo que su vida no era lo que pensaba, como ayudarlo a levantarse después de la traición. Margot no dijo una sola palabra en todo ese tiempo. No lloró. No discutió. No intentó convencer a nadie. Se limitó a observarnos como si ya supiera el final de la película. Cuando nos llamaron para recoger los resultados, el aire se volvió pesado. Abrimos el sobre en la misma mesa donde, un día antes, yo había destruido la paz de mi familia. Leandro leyó primero. Luego levantó la vista, con los ojos llenos de lágrimas. Papá, susurró. Sí es mi hijo. Sentí que el mundo se inclinaba. No entendía nada. Si Leandro era el padre. Entonces, ¿por qué el bebé no era mi nieto?
La respuesta llegó sola. Violenta. Inevitable. Y apuntaba directamente a mí. Actualización 2. No necesitaba que nadie me lo explicara. Si Leandro era el padre biológico del bebé y yo no tenía ningún parentesco con él, entonces solo existía una conclusión posible. Una que mi mente se negó a aceptar durante varios segundos. Margot, dije finalmente. ¿Qué hiciste? Mi esposa se derrumbó. No hubo gritos ni intentos de negarlo. Cayó sentada en la silla y empezó a llorar como nunca la había visto llorar. Un llanto viejo, contenido durante décadas. Hace 26 años, comenzó. Yo estaba desesperada. Tú estabas hundido por no poder tener hijos y nuestro matrimonio se estaba rompiendo. Nos miró a todos, pero evitó mis ojos. Conocí a un hombre. Fue una sola vez. Afroamericano. No significó nada, excepto el embarazo. Sentí náuseas. Margot explicó que Leandro nació con la piel clara y que los médicos le aseguraron que podía pasar. Ella se aferró a eso como a una salvación. El gen quedó dormido, hasta ahora. El silencio que siguió fue insoportable. Leandro no gritó. No lloró. Solo se quedó mirando a la mujer que siempre llamó madre. Sabrina fue la primera en reaccionar. Se levantó, tomó a su hijo y se acercó a Leandro. Yo te dije la verdad, dijo en voz baja. Siempre. Yo no pude sostenerme más. Toda mi vida había sido una mentira cuidadosamente construida. Yo, el tonto que buscaba exponer una infidelidad, terminé descubriendo que el engañado había sido yo. No recuerdo cómo salí de esa casa. Solo recuerdo una sensación constante de vacío, como si alguien hubiera borrado de golpe toda mi historia. 30 años de matrimonio. 26 años de paternidad. Todo sostenido por una mentira que nunca cuestioné. No quise destruir a Margot públicamente. No por compasión, sino por vergüenza a que mis familiares sepan todo además. Ya no tenía fuerzas para venganzas ni explicaciones. Tampoco quería que Leandro cargara con una humillación más. Antes de irme, hice algo que nunca pensé que haría. Me arrodillé frente a Sabrina. Le pedí perdón. Por haber dudado de ella. Por haberla humillado en silencio. Por haber querido usar a la ciencia como un arma para castigarla por prejuicios que ni siquiera sabía que tenía. Ella no dijo nada. Solo asintió, abrazando a su hijo. En los días siguientes vendí mis propiedades, cerré mis cuentas y me fui del país. No dejé dirección. No di explicaciones. Desaparecí. Hoy vivo solo, en un lugar donde nadie me conoce y nadie me pregunta por mi pasado. No soy esposo. No soy padre. Mucho menos abuelo. Soy un hombre que buscó la verdad creyendo que lo haría más fuerte. Y aprendí demasiado tarde que algunas verdades no liberan. Te destruyen. Si algo he aprendido de todo esto es que la curiosidad no siempre mata al gato. A veces, incinera toda tu existencia. Comentarios. Ahora entiendo todo, y también por qué te llamaron Gilberto por Gil. Intentaste descubrir la infidelidad de tu nuera, pero tú descubriste que ella no fue infiel sino tu esposa. Vaya historia. Creo que los padres cuando nazcan los hijos deberían de hacerles pruebas de ADN obligatorias, para no criar un hijo ajeno. Imagínate criar a un hijo que no es tuyo. Esperaba algún juicio para Margot por todo el daño.